happy returns of the day amma. Happy birthday amma. 35 ಹತ್ತಿಲ್ಲ ಇದೊಟ್ಟಿಗೆ ಕಟ್ಟ ಕೇಕಿಗೆ ಅನ್ನ ಬರುತ್ತೀನಿ ಇದೇ ಕಟ್ಟು ಮನ್ಪುಡಿ ಪಂದೆ ಮಂಡೆ ಹೆಚ್ಚ ನೆನಪಗನೆ ಬೆಲೆ ಬೆಲೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಸಾಂಗ್ Happy birthday ಆ ಬರ್ತ್ಡೇಗೆ ಇಂಕ ಬಂಗಾರ ಕೊಡ್ಪೆ ಬಂದಿದ್ದೆ ಎಲ್ಲ ಕೊಡ್ಪಾರ ಬಂಗಾರ ಬಂಗಾರ Balik again. 2 3 ಅದೇ ಬಂದಿದೆ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mama. Happy birthday to you. Okay? Yan beli. Mana? Bertiga Haftan ya. Happy birthday, Rachel. फोटो ले लीजिए आओ बता दो तलवी का Thank you so much, Priya. Go better, thank you. I didn't see everybody. Dance mom zara. Dance mom legi. Riana, Baba, duro opinion. Amma manade ka? Ande, okay, sari poi amma manade. Apane ice cream gattate. Okay. Iri tamma manade opinion nate. चलो क्या करती तुम चलो मेके क्या करते मेकअप चलो मेकअप क्या करते तुम खुलते पेजन बैठ चलो मेकअप चलो चलो मेकअप क्या करते हैं तू चलो चलो जल्दी चलो चलो मेकअप क्या करती तुम ये मन लो जाट ಬಾ ಬಿಡುತ್ತಿದೆ ಪುಟ್ಟ ಸುಗುಂಡೆ ಏನು ಇರ್ ಬಂತಿನಂತೆ ದೊಂಬು ಬಂಗಾರ ಕೊರ್ಪೆ ಅಂತ ಉಂಟು ಈರ್ ಕೊರ್ಪೆ ಬಂತಿನಂತೆ ಡಾಡತ್ತಿ ಈರ್ ಕೊರ್ಪೆ ಬಂತೀನಿ আর বিজিলের বেলে বাঙ্গারা যা যা আর বিজিলের ಈರ್ ಕೊರ್ಪೆ ಬಂತಿನತೆ ಆರತ್ತಿ ಈರ್ ಕೊರ್ಪೆ ಬಂತಿನತೆ birthday to you Ashrikanti happy birthday to you korleya mami korle ki nahi
ಇದೇನು ಕೊಡು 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 ಇಡೋದಿಲ್ಲ ರಕ್ಷಿ ಕಿನಿ ಕಿನಿ ಇಡೋದಿಲ್ಲ ಏನ್ ಮೊಬೈಲ್ ಏನಂತಿದ್ದಮ್ಮ ಅಲ್ಲ